Machida namaGrootman Nazareddin Nabi uyareleaswa iKaizer Chiefs zitsho ibreaking news. Esi story esi sidiliza siwisa amabhilidi. Abantu abanexesha layo bakuse ngubani obhala esi story. Ebona apha eSouth Africa kukho i-top 2 ye-journalists. Number 1 Lawrence Collar. Number 2 Mazola Molefe, SABC Sport. Number 3 uDebatable. Ingaba ngumthokozi Sidube ku-Far Post. Ingaba ngu-BBK ulawe Bareng Batho Korchas, which is nguye lo bhala story. Okanye ngaba nguThiyani Mabasa. Okanye ngaba ngula uSinethemba Makhonco. Number 3 uDebatable, but siyazi top 2 Lawrence Collar plus Mazola Molefe. This story sibhalwe eGrootman eki-top 5. I-award winning journalist ine-experience epha ko-20 years, reporter ngelawe ngefootball apha e-SA. Ngoku usebenzela i-Times Live, which is leyo i-top 3 ye-journalism South Africa. I-history yakhe kwi-Sunday Times ngoku, usoku i-Daily Dispatch, kwi-Herald, ki-Rand Mail, ki-Business Live, Sowetan, Times Live ngoku. Ubareng Batho Korchas, if eyazi kuse-journalism lapha e-SA yebhola uzawumazi kuthiwa ngu-BBK ka ebizwa. Legend eGrootman ene-charisma, and kuse u-BBK si-specialist ki-Kaizer Chiefs. Istory ze-Chiefs uyathanda uzibreak, une-sources ezigrowth pha i-Kaizer Chiefs u-BBK. Xa ningalibali support channel bafini shaye ulike apha ezantsi if kuse ubukele le video but sisuku subscribe, okanye if eqala udibana channel ushaye subscribe apha ezantsi uzothola videos. Esi story esi sisabreaka satraga ebusuku phofu kuse Sunday, oba sibreake ngo-12 ebusuku midnight Sunday ku-Times Live. Uthi kuse uBBK i-veteran journalist, award winning journalist lapha e-SA, i-journalist of the year ngo-2015. Kaizer Chiefs will terminate the contract of coach Nazareddin Nabi at the end of the season. His mandate was to finish in the top 3 in the league, improve the team's performance, build a consistent team, and develop a playing identity. This has not been achieved despite an investment in the region of 100 million. Each way report bafethu. Ifans the Chiefs ezininzi ze-reactor nge-emotions kwesi story, as-reactor nge-logic. Abantu banomsindo, bane-emotions abayifuni le way, basigibisele esi story. Mna anditsho uba ise-stories inyani okanye sebubuxoki. Ewenze nayo apha vandag ndize ne-facts around esi story, and then wena uzadicayidela ngokwakho uba ise inyani na esi story. Amadoda acaphukile awafuni kuse usamkela esi story, whether inyani okanye abobuxoki. Enye into, esi story siphume ngo-12 ebusuku ngomgqibelo. I-Chiefs bisandowina i-trophy yokuqala in 10 years, i-Nedbank Cup itya Orlando Pirates pha ngo-5-6 late, and then uthiwa ngo-12 ebusuku aphume esi story. So ifans the-Chiefs ezicaphukayo futhi zigibisele esi story bezisavuya ngezazipini, and kuse zivuyela uNabi. Obviously ngamajita aba bebezi-fans zikaNabi, bezi-followers ngabalandeli bakaNabi, bebemsupporta uNabi, bebeliever kuNabi. Zikhona ii-sections ze-fans ze-Kaizer Chiefs ezingamfuniyo uNabi, zona khange ziziphikise esi story. Mna andinasizathu for uba ndithi ajonga sikho, ngoba seyibhola inezimanga, ibhola dala ndibonisa izinto, ibhola inezimanga, icherry esislender. Akho nto esandothusayo ebholeni. Mna xa ndibona istory sebholeni, instinct ne-reaction yami yokuqala akuba ajonga bobuxoki obo. Phofu mna ndilayithwa ibeliever kwenye ilawe elifini, ndiyibeliever mna elifini. Noba kuse umntu kusebenxokisela mna, but kuse mna ndiyibeliever. If kuse umntu uyaxokela yena okanye sexokisela yena uxokisela abanye abantu, mna kuse ndiyibeliever mna. Uyafistana? Andinayo lawe ndithanda ukuthi kuse umntu kanye abantu bayisejonga kandiboniwe ndithi hayi seyaxoka uyathanda uxoka, andithethi lo way. Xa even mna kusandithanda kwa uxoka, uyafistana? So ngelo hlobo ke ngoku umntu kuse umntu yaxoka uxokola yena, mna kuse ndiyibeliever mna. Ifact yokuqala sendithethile apha ba okay kuse ulawe kuse uBBK i-journalist ine-credibility egrowth futhi, and kuse xa ubona istory funeka ucinge lo way, ujonge lo way.
story sisothusa abantu kusebayathukisa abanye babo abanye bathi ajonga ka story because kange si reportwe number 1 journalist of South Africa uLawrence Khola okanye kuseMazolo Molefe number 2 abantu because kuse ayizo journalists reported away because kuse journalistic top 5 reported away bathi ka story ayonyani zilies umna kuse i-reaction yami sembuzo wami isiba kuse i-journalist kuse ine reputation ne-profile engaka ingenza ntoni we bayise risk career yayo ne-reputation yayo bayise jonga ithethe away bayise jonga Chiefs after iwin a-cup ne-Bank Cup izawureleasa uNabi ngenzela ntoni lo wemjida bafethu ngoku ndizawungena kwi-reasons masithi kuse story inyani Kaizer Chiefs izamvayisa uNabi sonke sothukile ba access dumaphi njani masithi kuse inyani lo because kuse ibhola yakubonisa izimanga jo ibusiness yebhola kubonisa izimanga kuse ndisothuke iwenzeke last season mina nawo ngisothukile basijonga Sundowns yamchitha uRulani jo uRulani Mokwena inja amathambo yamchitha nisayithuka ngalo wena nisothukile ngagqiba ukuthuka lona mina so i-probable reasons okay sijonga Chiefs 10 mhlawumbe if inyani le Chiefs kuseyenzile ntoni le decision number 1 umna zawuthi bakhe i-Chiefs sinoba ifumene opportunity yomhlaba ngothola kuse i-best coach Africa mna nditsho mna i-best coach Africa uRulani Mokwena sey-free agent ngokumkile kwi-Wydad Casablanca mna kuse Chiefs necinga ba senoba seyifumene lo thuba kusejonga mahlanganise i-deal noRulani Mokwena i-best coach Africa ke opinion yami and kuse Chiefs yabona yo ajonga lithuba lomhlaba ilitamzi lomhlaba kuse lomhlaba liza kanye ngonyaka kanye nge-lifetime uRulani sewuna 37 uRulani and Chiefs yambona sejonga singathola kuse best coach eAfrica plus kuse i-coach black excellence uRulani Mokwena and kuse Kaizer Chiefs umjita ngahlala oma 10 years kuse succeed ephile yonke lo efuna samnika i-freedom and siyazi talent kaRulani bafethu kwi-coaching so enye izathu eziqhuma Kaizer Chiefs ingathi ajonga uNabi ingamchitha. Second reason mina eneziba okay jonga ndicefana ba okay stories ngaba inyani is bayise uNabi i-coach inexperience ebuyer and kuse i-coach ene power yazi basejo i-coach in demand and kuse i-coach in a success in a track record yo winner i-trophies and kuse uNabi outspoken bafithi simbona imedia bayise uNabi outspoken mna nebona lewe basejonga Kaizer Chiefs sinoba ayithandi uNabi yabonakala basejonga uaggressive ngalento ayifunayo nezinto azifunayo Kaizer Chiefs imanagement eKaizer Chiefs mna ngicefana ba okay kangekwazi kuse umelana grand ne-demands zikaNabi and kuse demands ezi-aggressive base uNabi into ayifunayo players ezifunayo for the team kuze kuse ibe successful and kuse uNabi i-Chiefs yona sinoba khange ize straight kuNabi mhlambe sejonga ngefinances zayo okanye sejonga imali ewilling for bakuse mayispend Kaizer Chiefs khange ize straight so uNabi noba kuseyonga iyocaphuka mhlambe sejonga Chiefs khange ize na information straight bakusejonga sikhipane uNabi wayengalo basejonga khange benanyanga siqaleni yina because kusentoni ni big club nini kusejonga nifuna usign players nithenda zifuna so possible basejonga iyabakho nala clash ba okay jonga phela kuse bangachasani grand ngoKaizer Chiefs ne management Kaizer Chiefs noNazareth Nabi nxa lo way then sengu cause a breakdown relationship so nazo zizathu ba mna if success story nyana anzokuthuka ngawo ngoba okay because kuse Chiefs ifumane itamzi lomhlaba basemathola uRulani Mokwena okanye kuse uNabi uyobathu aggressive ngedemands zakhe okanye combination nazo zoyi2 ba kuse uNabi nangu kuse demanding up aggressive and then kuse ngunumber 9 ngokushike 2 matches
kodwa kusejonga aggressive kangaka and say team ayimprove kangako and say unapi ufuna urelease players apha iza costa thina imali for bakusejonga sisibhatala players ngoba sexa urelease player contract imali eninzi leyo sekhona players efike last season Kaizer Chiefs bafethu insela machita sani 3-year contracts say 3-year contracts icosta millions for bakusejonga player if kusewe release lo player funeka sewubhatala lo player leyo and say fuck yes say play pay 100,000 and then say it's a 3-year contract 1.2 million ngonyaka lo way and then say if I release wona funeka usebhatala longa 2 million say unapi ingathi say ezi players afuna release ke Chiefs zininzi jo management sozingaphambani jo and say unapi ufuna players ufuna usayina say top players ufuna abantu abafana noLanuza bali out of Tanzania midfielder intswembu ulawe Faisal Salum asijongile se asizofumaneka nge less than 20 million napi ufuna kuse Fiston Mayela asizofumaneka less than 20 million ngeke ngokusekhona players sona ufuna uzirelease and Kaizer Chiefs ngibhatali so disaster ndiyibona ke mna basithi wafethu sinoba iphuma apho ke disaster ke ngoku matches bayiseyothusa lewe but sengaphakathi into enzeka etimini plus kusene ne demands ne power kanapi inze le disaster reasons zami ke ngoku nakusene bakusejonga ndikholele story basijonga noba yinyani story experience ne profile journalist release story plus success ne possibilities the relationship ne situation e Kaizer Chiefs financially nithini nabafethu esi story nesibelieve okanye nisibelieve masincola pha i-comments bafethu ngicela ningalibali support channel bafethu nishaye ulike apha ezantsi if kuse ubukele le video but subscribe okanye if eqala ujibana channel ushaye subscribe apha ezantsi uzothola videos moja bafethu kuyanyiwa